Bugaong guys. Welcome to my vlog guys. Bugaong. Bugaong naman guys. Sige, siya na lang. Bugaong guys, bugaong. Gunggong ba sa atin ba tawag ba? Iwan ko sa inyo guys kung ano tawag. Yun. Natin ito bugaong guys. Meron. Harap ng talong. Sa sunod guys. Yan. Sige na muna. Ano lang. Bugaong guys. Kasi puta lambat natin guys. Maliit yung mata. Maliit. Guys, meron. Ano guys? Kaputik na guys oh. Bugaong guys. Guys oh. Yes, dalawa. Galing guys. Dalawa, bugaong. Guys, meron bugaong. Wala good bulaw guys. Lumahan, hindi natsambahan. Bugaong. Bira. Ito, meron naman. Ayos guys, ayos. Bugaong. Puro bugaong huli guys. Bira. Guys, sap guys. Yung sinasabing daguldulan. Malaka guys. Gaputi guys, gaputi. Ayun pa rin, daguldulan pa rin guys. Sap guys. Meron. Bugaong ulit guys. Gunggong ulit guys, gunggong. Meron. Nyaw. Limasa guys, parang muta guys. Gaputi ang layaw guys. Sap guys. Sap. Pinulo niya gina. Okay, bira. Guys, Puti na sila guys. puti na guys. Sap guys. Masarap to guys, sabaw guys. Sabaw na mayroong sibuyas, kamatis at kalamansi guys. Okay, bira. Guys, Dalawa guys oh. puti guys. Ito pa guys oh. Sa baba guys. Tatlong lakad nila. Hindi pang maramihan guys. Kasi may na ang tubig guys. Lakas ang agos. Bugaong guys. Bugaong naman guys. Bugaong naman guys. May bugaong tayo. Puro bugaong guys. Birahi para magluga.
Akong bira. Dagko naman guys. Ayan, guys. Layaw guys. Layaw ang huli guys. Ano lang baul o tawag? Bira. Dagul. Dagul guys, dagul. Dali na ng butiti guys. Inunahan tayong butiti guys. Pang ulam lang guys. Ulam na lang yan. Kinagat na yung butiti guys. Daguldulan guys. Nihuldulan niya kaya kung dumulagan. Bira. Tapos na guys. Guys, imuli natin isang birada guys. Not bad. Isang area lang. Mamaya naman guys.